Kuvayo igice ca 40. Uhoraho abarira Mose gushinga iryo hema. Uhoraho abarira Mose ati: ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere uze ushinge iryo hema, ari ryo hema ry'ibonaniro. Uheze ushiremwo ya sanduku y'ibishinga intahe, uyikingirize ca gihuzu, maze winjizemwo na winjizemwo ya meza, uyaterekeko ibintu vyayo, ubiroranye, winjize na ca gitereko c'amatara, ugishireko amatara yaco, na ca gicaniro c'izahabu co kwoserezako imibavu, uze ugitereke hino ya ya sanduku y'ibishinga intahe, ukinge ca gihuzu ku muryango w'iryo hema, uheze ushire ca gicaniro co kwoserezako ibimazi imbere y'umuryango w'iryo hema, ari ryo hema ry'ibonaniro, maze utereke ca kigarigari co gukaraba hagati y'ihema ry'ibonaniro n'ico gicaniro, ugisukemwo amazi, uheze ushireho urugo rukikuza impande zose, umanike n'impuzu yo gukinga mw'irembo ryago, uheze wabire ya mavuta yo kurobanuza abahanga ibango, uyarobanuze iryo hema n'ibirimwo vyose, uvyezanye n'ibintu vyaryo vyose, nuko rizoba ribaye iryera. Uyarobanuze n'igicaniro co kwoserezako ibimazi n'ibintu vyaco vyose, uceze, nuko kizoba kibaye icera cane. Uyarobanuze n'ikigarigari bo n'intebe yaco, uceze. Uheze uzane Aroni n'abana biwe ku muryango w'iryo hema ry'ibonaniro, ubuhagire. Wambike Aroni ya myambaro yejejwe, umurobanuze ayo mavuta, umweze, kugira ngo ankorere igikorwa c'ubuherezi. Uheze uzane n'abana biwe, ubambike ya makanzo, ubarobanuze amavuta nk'uko yarobanuje se, kugira ngo bankorere igikorwa c'ubuherezi. Uko kurobanurwa kwabo kuzoba kubahaye ubuherezi bw'intahava uko ibihe vy'urunganwe rwabo bizogenda bikurikirana. Nuko Mose abigenza atyo, uko Uhoraho yamubariye kose niko yabikoze. Mose ashinga ihema, arobanura Aroni. Nuko mu kwezi kwa mbere k'umwaka ugira kabiri, ku munsi wako wa mbere, iryo hema ry'imbere rirashingwa. Mose ararishinga, ashiraho ibitereko vyaryo, ashingamwo imbaho zaryo, azisobekamwo ibiti vyazo vy'intumba, ashinga inkingi zaryo, araheza azirenzako ya hema ryo hejuru, iryo hema naryo arirenzako ikindi hejuru, nk'uko Uhoraho yari yamubariye. Yabira vya bishinga intahe, abishira muri ya sandugu, ayirokezamwo iminiho yayo, arumika wa mutemere wo guhongera ko kuri iyo sandugu hejuru. Yinjiza iyo sandugu mw'ihema, amanika ca gihuzu co gukingira ahera cane, gikingira iyo sandugu y'ibishinga intahe, nk'uko Uhoraho yari yaramubariye. Ashira ya meza muri iryo hema ry'ibonaniro, ayaherereza ku ruhande rw'iburaruko rw'iryo hema hino y'ico gihuzu, ayaterekako ya mitsima imbere y'Uhoraho, nk'uko Uhoraho yari yaramubariye. Ashira na ca gitereko kw'amatara muri iryo hema ry'ibonaniro aharabana n'ayo meza, ku ruhande rw'ibumanuko rw'iryo hema. Agishirako amatara imbere y'Uhoraho, nk'uko Uhoraho yari yaramubariye. Ashira na ca gicaniro c'izahabu muri iryo hema ry'ibonaniro hino ya ca gihuzu, acoserezako imibavu y'ibintu bimoga, nk'uko Uhoraho yari yaramubariye. Akinga ca gihuzu ku muryango w'iryo hema, ashira ca gicaniro co kwoserezako ibimazi imbere y'umuryango w'iryo hema, ari ryo hema ry'ibonaniro, agitangirako ibimazi, aracosa, agitangirako n'ishikanwa ry'ifu, nk'uko Uhoraho yari yaramubariye. Atereka ca kigarigari hagati y'ihema ry'ibonaniro n'ico gicaniro, agisukamwo amazi yo gukaraba. Mose ubwiwe na Aroni n'abana biwe barayakaraba, bayoga n'ibirenge. Iyo bagiye kwinjira mw'ihema ry'ibonaniro, niyo bagiye kwegera ico gicaniro, barakaraba bakoga ibirenge, nk'uko Uhoraho yari yarabariye Mose. Araheza ashiraho urugo rukikuza iryo hema n'igicaniro impande zose. Ashiraho n'impuzu yo gukinga mw'irembo ryarwo. Uko niko Mose yarangije ico gikorwa. Ubwiza bw'Uhoraho bwuzura muri iryo hema. Maze ca gicu gipfuka ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uhoraho bwuzura mw'ihema ry'imbere. Mose ntiyashobora kwinjira muri iryo hema ry'ibonaniro, kuko ico gicu cari kuri ryo, n'ubwiza bw'Uhoraho bwuzuye muri iryo hema ry'imbere. Kandi mu rugendo rwabo rwose, iyo ico gicu kivuye kuri iryo hema kigasubira hejuru, Abisirayeli baca bafata inzira. Ariko iyo ico gicu kidasubiye hejuru, ntibagenda gushitsa ku munsi gisubiye hejuru, kuko ico gicu c'Uhoraho ku murango caba kuri iryo hema mw'ijoro, kikaka nk'umuriro imbere y'ab'inzu ya Isirayeli bose mu rugendo rwabo rwose.